Hi, hello, and welcome back to Christian Teron YouTube channel. Nalsom Hanpini na paklang ponji lake. Parni si head Extreme Music Society of Karbi Anglong ahin pan paterpi bonsi kaching hon bongso Karbi tang Sumila Ronghangpi pan chikimu ponlo. Nasi nang letom la bangso video lain ta. Napen ke niletom Music Society ahin pan ans tame la bangso Ahok per Akangsai ke loin pan chasong ponlo. Tardom. To tang de pini kecetong kadok kawi pan setami oke to pan nang kecetong don kot kadok kawi pan taning kang sam padok baje reglo sila bangso ilitum kecetong nang kok labang ke lang dam puti ilitum cetong tedet ong me ong akema labang ke timi akimi asai ilitum kecetong ani labang ya kehino asai pina bon setami ilitum cetong jog jetet lo hala sorni ilitum manjir 22 labang suwarni alang li kisung gitu la so joy nisi ilitum tingrum nang kok pini bang la si hala so akut ilitum angjir kupuan ya kisung cecak det min kampli kisung cecak det abhi min kampli abhi si ilitum angjir pahan bang kihno dakatum amek lang nopen puthot alang lipan akereng ekpen si alang lipan front and then long mikai tuto la sila bangso along ilitum langdon prong ke chokchi la silitum so Karbi do anatum setami ilitum ceratun si alang litum han ceratun ken ilitum Ahok pet Akangsai ilitum palongdo nang ilitum ase ang tong chipido nang si non pini setami ilitum cingrum nang tok la si pini ilitum cingrum labang sa medpet ka prek tum tat songbong do bon setami ilitum Karbi Anglong do an musician mati kithik ketheng atum setami chingrum nang ku la si pini bang che phalo bon setami pini ilitum che theklong lo ladak kithik ketheng det atum le chingrum kali ladak kithik ketheng aning ke dok tum setami ilitum lo nang chingrum no la sila so ku thang ni kadoka ve phan setami ninga klong pen choro perfect lasi ilitum icek sige alang lipan Ahok pet Akangsai palong nang aputhak chingwai ve prang ilitum minit isia por ilitum mangjir kecewoy tang Karli tang ilitum Sumila Ronghangpi phan setami minit isi ilitum chikimo pon sina lasi kadoko ve tum setami alang lipan herjume pidum alang li chomrong sudu padu rong pa isi por ilitum chikimo pon sina lasi labang so minit isi por keceng silitum la bang so pini ke chingrum la bang ke milur ke kai apang silitum la dak chingrum lo la sila bang so milur kai ke aprang ilitum alang li phana Ahok pet Akangsai palong nang ilitum la bang so slogan bang ilitum taram sina no justice no rest no justice no rest no justice no rest we want justice we want justice we want justice justice no justice no rest no justice no rest no justice no rest we want justice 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 no justice no rest no justice no rest no justice no rest no justice
ala ni thona chi tham thế mà chi tham se te nang kam te sing with they lay oh ca ho sing with they lay oh ca ho That's the way I roll along. They thought of the Fatima. That's the thought something. That's the way I roll along. They thought of the Fatima. That's the thought something. No justice! No!